Merhaba, bugün fırında levrek yapıyorum. Bunun için malzeme listesini veriyorum. 5 kişiyiz, o yüzden 5 adet levreğim var. Minik patateslerim var, soymadan kabuklarıyla kullanacağım. Ve patatesler için kekik kullanacağım. Kuru soğan, bir miktar mantar, çok fazla değil, balıklar yeterince büyük çünkü sebzeyi az tutacağım. Ve yeşil elma kullanacağım. Yeşil elmalarını da suda bekletiyorum kararmaması için, limonlu suda. Ve sıvı yağ ihtiyacım var. Tabii ki tuz. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce patateslerimi tepsiye alıyorum. Bunları birazcık pişireceğim. Şöyle kabuklarıyla beraber. Evet, biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerlerine. Zeytinyağı ilave ettim. Tuz ilave ediyorum. Çokmuş gibi görünüyor tuz videoda ama çok ilave etmiyorum aslında. Biraz kekik ilave ediyorum. Biraz da pul biber, karabiber de ilave edebilirsiniz. İlave ediyorum. Şöyle elimle bir harmanlayacağım. İyice karışsınlar baharatlarla diye. Ve fırında bunları birazcık önce pişiriyorum. Balıklardan önce patateslerimi pişiriyorum. Patatesleri 15-20 dakika fırında pişirdim. Şimdi diğer sebzelerimi ilave ediyorum. Soğanları şöyle koyacağım. Soslarına biraz batırarak. Elmalarımı da dilimlediğim elmaları diziyorum. En üstte balıklarımı da yerleştiriyorum. Umarım alır tepsi 5 tane balığımı. Biraz zor olacak galiba. Şöyle biraz daha sıkıştıracağım. Ve mantarlarımı da aralara ilave ediyorum. Balıkları da tuzladıktan sonra 200 derece fırına gönderiyorum. Fırına göndermeden önce şöyle üzerine tereyağlar ilave edeceğim.
Evet, şimdi fırına gitmek üzere hazır. Balıklarımız pişti. Yenmeye hazır. Afiyet olsun.